Kita semua deklarasikan sama-sama. Say together. Ku menang, ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya. Let's declare. Ku menang, ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya. Ku menang, ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Tes tes. Tes tes. Halo. Okay, shalom, selamat pagi semua. Selamat pagi, selamat hari Christmas semua. Merry Christmas. Ho ho ho. Puji Tuhan. Okay. Jadi terima kasih, meri terima kasih ngagai Tuhan laban dah meri kitai awak maya Christmas tu, okay, hari yang special tu kitai begelumu bersama deka sembiang bersama pia mega ninga lagu puji, belagu ke lagu puji kitai, lagu sembah kitai pia mega enggau ninga jaku Tuhan ke baka ke pagi tu okay. Nyadi sebedau kitai bepun kamai kitai dalam lagu puji eh dalam sampi dulu au sampi pemuka. Okay aram kita semua sampi. Allah Taala Apai kami di serega terima kasih Tuhan nuan dah meri hari ti chukup manah kami Tuhan sehari tu hari pengada nuan hari Krismas Tuhan lebuh maya kami ngingat ke pengada nuan ke dunya tu Tuhan Jesus kami ngingat Tuhan ke pemanah ke dah digaga nuan sepanjai 2000 taun tu ngan kami tu Tuhan Jesus dan mega Tuhan lebuh maya kami ngemuji ngemesai ngemuliaka nama nuan Tuhan semua leka lagu ke dibai kami Tuhan Diiri enggau Roh Kudus Tuhan tiap iku kami Tuhan ditu Tuhan diiri nuan enggau Roh Kudus mega Tuhan Jesus pia mega lebuh maya jaku nuan Tuhan ari Bup Kudus ke deka dibai Tuhan awakka semua leka jaku Tuhan jaku nuan Tuhan terang endar didinga kami Tuhan terang endar diuan kami Tuhan terang endar Tuhan digaga dikereja kami Tuhan Jesus berkat ke semua iya Tuhan kami Tuhan pulai ari Ari tau Tuhan nuan kami diberkat ke nuan Tuhan Jesus. Semoga Tuhan ngatur besampi kami di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram kita semua angkat. Okay. Kemai kita ngau lagu puji. Kita lagu lagu Christmas magang kita seri tu au. Okay, kita bepun ke ngau lagu Oh Kita Ti Arab. Kitai sama belagu Oh kitai ti arap Oh kitai ti arap Enggau andal ati Orang datai Aram datai ke Bethlehem Am kitai meda Raja datas raja Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus ti Tuhan Bepantun Bepantun malikat Pantun haleluya Bepantun semua bala di serga Puji ke Allah di endur ke tinggi Am kita nyembah Jesus Am kita nyembah Jesus Am kita nyembah Jesus di Tuhan. Haleluya. Kita belagu ke lagu tu sekali dah ya. Oh kita ti arap. Oh kita ti arap. Enggau andal ati aram datai am datai ke Bethlehem. Am kitai meda Raja datas raja Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Am kitai nyembah Jesus Ti Tuhan Bepantun. Bepantun malaikat Pantun haleluya Bepantun semua bala di surga Puji ke Allah Dia nur ke tinggi Am kita nyembah Jesus Am kita nyembah Jesus Am kita nyembah Jesus di Tuhan Dari pulau Dari pulau ke benua Terdengar selalu terus Lagu pujian semua Bagi nama penebus Gloria Muliakan Tuhan Sekali lagi Gloria Muliakan Tuhan Tinggi-tinggi Tinggi-tinggi dalam surga Tentera Tuhan yang kudus Telah menyanyi juga Di hadapan penebus Gloria Muliakan Tuhan Gloria Muliakan Tuhan Sekali lagi kita berlagu Dari pulau Dari pulau ke benua Terdengar selalu terus Lagu pujian semua Dari nama penebus Gloria Muliakan Tuhan Gloria Muliakan Tuhan Tinggi-tinggi Tinggi-tinggi dalam surga Tentera Tuhan yang kudus Tak lelah menyanyi juga Di hadapan penebus Gloria Muliakan Tuhan Gloria Muliakan Tuhan Muliakan Tuhan Muliakan Tuhan Muliakan Tuhan Muliakan Tuhan Haleluya puji Tuhan Haleluya Itu kita kemalu lagu Yesus Jalan Kebenaran. Yesus jalan kebenaran dan jalan kehidupan itulah Yesus katakan aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Yesus jalan, Yesus jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Yesus jalan, Yesus jalan kebenaran dan jalan kehidupan. Itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Dalam namanya, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Lagu seterusnya, dia lahir. Dia lahir untuk kami. Dia mati untuk kami. Dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan, itu Tuhan kami. Dia itu Allah kami, Sang penebus, Juru Selamat dunia. Sekali lagi, Dia lahir, Dia lahir untuk kami. Dia mati untuk kami. Dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah, itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi semua dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang penebus juru selamat dunia. Dia lahir, Dia lahir untuk kami, Dia mati untuk kami, Dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, Dia itu Allah kami, Dia Raja di atas segala raja. Dia itu firman Allah, itu firman Allah yang turun ke bumi, yang jadi sama dengan manusia. Dia Yesus sobat kami, Dia Yesus Tuhan kami, Sang penebus juru selamat dunia. Sang penebus, Sang penebus juru selamat dunia. Sang penebus, Sang penebus juru selamat dunia. Ya, haleluya. Amen. Lagu sembah kita eh. Kita main lagu Karena Kita. Kita nyediakan diri lagu puji sembah kita. Waktu kecil kita Merindukan Natal Hadiah yang indah dan menawan Namun tak menyadari Seorang bayi telah lahir Bawa keselamatan untuk manusia. Waktu pun berlalu, waktu pun berlalu, dan kita pun tahu anugerah yang indah dari Bapa yang relakan anaknya disiksa dan disalibkan di bukit Kalvari karena kasih, karena kita, karena kita yang menderita, karena kita yang disalibkan agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal. Kita berlagu waktu pun berlalu, waktu pun berlalu, dan kita pun tahu anugerah yang besar, anugerah yang besar dari Bapa yang relakan anaknya disiksa dan disalibkan di bukit Kalvari karena kasih, karena kita, karena kita yang menderita, karena kita yang disalibkan agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal. Karena kita, oh karena kita yang menderita, karena kita yang disalibkan agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal. Karena kita yang menderita, karena kita yang disalibkan dari dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal agar dunia, agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal, agar dunia yang hilang diselamatkan dari hukuman kekal. Dari hukuman kekal. Yes, Lord. Kita main lagu seterusnya. Natal di hati. Seperti emas kemenyanganmu, hatiku berkenan padamu. Sekali lagi kita berlagu seperti palungan. Seperti layakkanlah hatiku menyambutmu Tuhan. Seperti emas kemenyanganmu, biar hidupku berkenan padamu. Sebab Natal tak akan berarti tanpa kasihmu. Lahir di hatiku karena bersamamu Yesus kau rasakan selalu. Indahnya Natal di hatiku. Oh, seperti palungan. Seperti palungan, layakkanlah hatiku menyambutmu Tuhan. Seperti emas kemenyanganmu, biar hidupku berkenan padamu. Sebab Natal tak akan berarti tanpa kasihmu. Lahir di hatiku, lahir di hatiku, hanya bersamamu Yesusku rasakan selalu. Indahnya Natal di hatiku, hanya bersamamu, hanya bersamamu Yesusku rasakan selalu. Indahnya Natal di hatiku, indahnya Natal di hatiku, indahnya Natal di hatiku. Tuhan, maya Christmas tu Tuhan, aku nuan lebih lagi semak membate kami Tuhan Jesus. Aku maya kami ingat ke nuan Tuhan, ingat ke pengadaan nuan Tuhan. Kami semak lagi dengan nuan Tuhan Yesus. Hubungan kami semak lagi dengan nuan Tuhan. Aku ke kami Tuhan terus belajar ke nuan Tuhan, mengenal nuan Tuhan Yesus. Pihak, pihak Tuhan Yesus mengasihi nuan Tuhan Yesus. Tuhan, pagi itu Tuhan, kami menyerah semua lagu puji kami Tuhan. Menyerah semua lagu sembah kami ngagai nuan Tuhan, laban nuan Tuhan ti dimuliakan, ti patut ditinggikan Tuhan Yesus. Menyerah ke semua yang ngai nuan di dalam nama Tuhan Yesus kami semua bersampi. Amin. Okey, semua tahu dua-dua. Haleluya. Oh, man. Dia tu kita kemarin pemerik. Kita main lagu. Kita angkat, kita kemain lagu Yesus Jalan Kebenaran. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Di dalam nama, di dalam namanya ada keselamatan kekal. Haleluya. Aram sampi kitai. Tuhan Jesus kami terima kasih sehari tu kami nemu setiap orang ti arap ke nuan deka ngasai ke pengaga ngasai ke pengerindu ngasai ke harapan semina ba nuan aja kami bisi pengidup Tuhan nuan datai ke dunya tu semina siti juluk ati nyelamatka kami mensia. Nuan ti meri pengelepas ngagai setiap iku kami. Tuhan Jesus ngambika Nuan merekatka setiap iku kami ke ditu enggau bala ke dalam pejalai mega kini ke pedunga sida. Berekatka semua bala anak Nuan ba ba dini-dini endur Tuhan. Awakka kami ngasaika Nuan ti Tuhan ti mai pengerindu, mai pengaga. Nuan enda ninggalka kami, Nuan enda ngelengka kami. Semaya Nuan endang tetap. Nadai berubah Tuhan. Suba diatu sampai belama iya. Terima kasih Jesus berekat ke pemeri tu. Berekat ke gempuru kami. Awak ke kami meri iya terbaik Tuhan pagi tu ngagai Nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Amen. Merry Christmas. Merry Christmas ngagai semua bala bala ti datai enggau kitai ke pagi tu. Nyadi kitai puji Tuhan ulih begulai baru hari Krismas sehari tu. Minggu nyin kemari hari Minggu kitai ngingatka baru pasal pengawa kitai ti gempuru Krismas ta. Aku belajar dua iti utai maya kitai gempuru Krismas. Nyadi mayuh enda bala datai chukup teperansang nyauka semak 200 nyengkaum bala anak mit. Dua utai ti pelajar aku maya ti gempuru nya. Kesatu lebuh maya kitai nerima perais eh nama kitai nya eh cabutan bertuah tang aku enda nyebut jaku betuah berekat ka. Nemu kita nadai bisi nombor satu nadai nombor dua bisi kita berening nya. Ya besai ya mit semua gaga bendar nerima nya neh. Pengaga kitai ti nerima nya aku ngasai ke nya ti meri ati aku chukup gaga. Kitai nadai bisi meda sapa ke nombor satu sapa ke nombor dua sapa ke nombor tiga tauka seterus iya. Semua siti ti diperatika aku, the unity dipeda kitai nerima pemeri nya. Semua sebaka magang nadai bisi bida. Mit besai utai ke ulih kitai nya chukup berega dalam pengidup kitai. Lalu kedua lebuh maya kitai gempuru dia kitai nya tadi pelajar aku meda gaya talenta kitai, pemeri pangan diri, belakun, bedindang. Nama jaku bedindang kita debia begendang ku orang ngena rebana dah. Nyadi uhh ni ke belagu ni ke belakun chukup landik nyadi bisi pemeri kitai KSBC. Nyadi dia aku beratika lebuh maya kitai nyambut utai ti chukup berega dalam pengidup kitai, kitai enggau ati ti gaga. Nyadi pagi tu pemeri ti besai ngagai kitai Mensia iya nya Jesus Kristus. Pemeri ti diberi ngagai setiap iku kitai nya chukup berega. Jesus bisi diau ba pengidup kitai. Enda milih ni pengelama nuan nyadi orang Kristian, enda milih baka ni gaya pendiau nuan, baka ni chara nuan nyadi orang Kristian, tang nuan enggau aku nerima pemeri nya enggau chukup gaga. Laban pemeri nya, lebuh maya nuan muka ati nuan, pemeri nya tadi diempu nuan. Lalu Jesus nya diau dalam pengidup nuan lalu iya meri utai ti lebih chukup berega dalam pengidup kitai. Reti iya pemeri nya keselamatan. nengah Jesus Kristus. Baka pemeri nya mega ti diberi kitai maya ti gempuru maya kitai gempuru Krismas, mesej pemeri nya chukup guna bendar. Tauka reti pemeri nya. Orang ti meri nya enggau chukup gaga bendar ati ngambika setiap iku kitai nemu baka ni gaya menghargai pemeri nya. Aku mai kitai macha jaku Tuhan siti kitai merening ngagai tiga iku orang ke ditu nya tadi Raja Timur ba aku nya tadi nitihka jaku orang putih the wise man orang ti landik tiga iku bejalai nya tadi ari menua jauh ka ngiga siku orang ti dipadahka Tuhan semaya Allah Taala dulu menya ka datai ngagai dunya tu nyadi penyelamat mensia. Lalu sida iya ngiga tiga iku tu, orang ke landik tauka the wise men, tauka ti dalam jaku kitai Iban temuai datai ari timur. Nyadi kitai macha ba Matthew bagi dua. Bisi ayat tu nadai. Okey, kitai meda ba Matthew bagi dua ayat satu ngagai ayat 12. Okey, ayat satu ngagai ayat 12 ku macha kitai. Jesus ada di negeri Betlehem dalam menua Judah rambau Herod nyadi raja menua nya. Apin lama udah nya orang ti bepelajar pasal bintang lalu datai ari menua adap ke timur mansang ngagai Jerusalem lalu nanya, Dini endur anak mit ti deka nyadi raja orang Judah nya ada? Kami kami bisi meda bintang iya nyau ayan adap ke timur, lalu kami tu datai deka nyembah iya. Herod tusah bendar ati lebuh iya ninga utai nya, lalu baka nya mega orang mayuh di Jerusalem. Iya nesau semua tuai imam, raban bansa enggau pengajar adat, lalu nanya sida, Dini endur Kristus deka ada? Di nengeri Betlehem, dalam menua Judah, ku sida nyaut. Tu munyi jaku ti udah ditulis nabi, Nuan Betlehem dalam menua Judah, enda tau enda nuan mit enti dibanding enggau sida pemerintah Judah, laban ari nuan deka datai siku tuai ti deka ngiring anembiak Aku Israel. Nya alai Herod lalu baum belalai enggau sida temuai nya didatai ari timur, lalu nemu ari tusui sida maya bintang nya pegari. Udah nya iya ngasuh sida ke nengeri Betlehem enggau pesan ti munyi tu, Bejalai meh kita, lalu giga endur anak mit nya. Enti kita udah tetemuka endur iya, lalu madah ngagai aku, ngambi ka aku tau nyembah iya baka kita. Ninga nya sida angkat benung di rantau jalai sida meda bintang sebaka enggau iya dipeda sida di timur. Bintang nya seruran bejalai dulu ari sida nyentuk iya datai lalu ngetu ba senentang endur anak mit nya. Sida balat bendar gaga sereta gaga andal ati. Lebuh sida meda bintang nya, sida tama ke dalam rumah lalu meda anak mit nya enggau indai iya, Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Sida mantai ke ma sereta nyuaka pemeri ngagai iya, mas, menyun, menyan enggau mur. Allah Taala ngajar sida dalam dalam mimpi, enda ngasuh sida pulai ngagai Herod. Nya alai sida pulai ke menua di nengeri nengah jalai bukai. Jaku Tuhan ti dibai aku ngagai kita iya nya mansang ke mua. Dalam pejalai kitai mansang ke mua, nama utai ka diperatika kitai dalam pengidup kitai? Dalam pengarap kitai, kitai tu baka bejalai ke mua. Dalam pengarap kitai, kini ke penunga kitai, kitai nemu laban Tuhan meri kitai nya penunga tauka uhh pejalai pengarap kitai. Bisi berapa pekara ti ka dikunsika aku enggau pandak ditu, enggau singkat ngambika kitai nemu pejalai pengarap kitai begunaka beberapa pekara tu. Baka tiga iku orang timur, temuai ari timur, sida iya nyetai berindik ba beberapa pekara tu lalu sida tetemuka siku anak ti dianjung Tuhan ke dunya tu ada nyadi pengelepas kitai mensia. Nyadi baka nya mega dalam pengarap kitai, kitai begunaka pejalai kena kitai mansangka mua. Enti nuan ka mansangka menua, nuan enda nemu jala enda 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 nemu kini ka penunga pejalai nuan. Ngambika banding, enti nuan ka niki ke bukit siti tu, tuju iya, ngambika banding Bukit Lesung ku kitai. Ti nuan ka mansang ka menua mua nuan enda tunda nemu kini ke jalai iya. Sema ke nuan enda temu ke jalai nya repa laban mayuh menda cabaran deka ditapi nuan dalam pejalai nuan nya. Nuan ka ngemedis ke tauka nuan pedis ngenatai ke diri ngagai bukit nya. Baka nya mega ba pengidup kitai orang Kristian. Tauka kitai dalam pengidup kitai mensia, kitai begunaka lalau tu. Tiga iku raja tauka temuai tauka orang ke landik nya tadi, sida iya nemu semaya Tuhan tu. Jaku nabi udah madah, dia nya siku anak nya tadi deka diadaka ba dunya tu nyadi penyelamat ngagai mensia. Lalu sida tiga iku tu landik ari segi pasal bintang, pasal ari segi dunya luar. Sida orang ke pandai. Lalu siti utai ti nyengala ngambika sida nya diiring, iya nya sida meda siti bintang ti nyelai. Enda kala dipeda, enda kala di ditemu sida iya ngelama tu. Tang bintang tu nya tadi nyadika siti pengiring sida iya. Nyelai ari bintang ke bukai. Nyadi dia bintang nya tadi lalu ngiring sida ari menua jauh. Ngagai ba menua Betlehem. Datai ba Betlehem dia nya tadi sida nemu kini ke tunga udah nya. Lalu sida iya tesat lalu enda merening ngagai bintang nya agi. Ba maya rantau nya, dia sida iya berenti, Oh, salah kitai tu. Kitai enda tu enda ngiga penemu ngagai pemerintah. Sapa orang ti megai pemerintah nya? Herod. Laban Herod nya tadi endang Ukai orang ti arapka Allah Taala. Ukai orang ti bepengarap. Lalu di sida iya berenti, bintang ke mai sida iya bejalai tang sida iya berenti lalu merening enda patut kitai tu neruska pejalai kitai lalu kitai enda tu enda berenti lalu betemu enggau Herod kitai laban iya pemesai pemerintah ba menua Judah tu. Lalu sida iya bejalai kin betemu enggau Herod. Lalu ngiga penyanding penemu ari Herod. Baka ni gaya Herod tu? Siti chara iya nya tadi, iya nya ngambi kena didinga orang mayuh. Ngereja penyalah tauka ati iya kena betul, lalu iya bejalai ngagai siti bilik tauka tama ngagai siti bilik, lalu Herod madah aram kitai betelai enggau bala sida tiga iku tu. Padahka aku dini endur orang nya anak mit deka ada nya. Laban iya nemu orang Israel siku anak mit deka ada nyadi pemerintah orang Judah ka ngelepaska orang Judah ari penyalah ari ari penyalah ari ukum aaa pemerintah orang nama Rome ba maya nya kena tindas sida iya nganti siku pengelepas. Nyadi dia nya Herod nya tadi takut ke ari segi kuasa iya, dia iya ngaga plan. Lalu iya belalai enggau raja tiga iku nya tadi tauka orang ti landik tiga iku. Enti kita tiga betemu udah tetemu ka anak mit nya, kita enda tunda pulai baru ngeriput ngagai aku. Awakka aku mega sebaka enggau kita nyembah iya. Nitihka Bup Kudus, udah sida tiga iya bejalai, dia Raja Herod nya enggau ati ti enda betul, motif ke enda betul, agenda ke enda betul, iya lalu mai bala ketuai bala sida pemerintah lalu ngasuh siti adat ngambika munuh anak mit ti baru ada, lelaki. Tu skim kuasa pemetang. Laban Herod tu ati iya begedi enti anak mit tu ada, dia bansa Israel orang ba menua Ejip, ba menua Israel ba Jerusalem ba menua nya enda arapka raja pemerintah Rome agi tauka ngelaban pemerintah Rome. Nya penemu iya dia kuasa iya tau lenyau. Pejalai pengidup kitai baka nya menyadi. Kitai nemu pejalai ti lurus dalam pengarap nuan ngelama tu. Aku mega nemu kini ke tunga pejalai aku laban aku bisi Jesus. Aku nemu kini ke pandangan kini ke tunga pejalai aku. Tang bisi maya kitai nya limpang ari penemu kitai. Lebuh maya kitai nya tadi pejalai meri fokus, kekadang bisi pengidup ti ulih ngasuh kitai nya limpang. Pia mega dalam ministri nyadi pastor bisi mega limpang. Tang menyadi tiga iku raja tu nya tadi tauka orang ke landik, Tuhan bejaku enggau sida dalam mimpi. Anang pulai ngagai Herod kita. Tuhan nemu isi ati Herod nya tadi ti limpang, motif ke enda betul, motif ke salah. Ti udah ngaga siti atur ka munuh semua anak mit nya. Laban iya nemu anak mit ti bekuasa tu ulih nguasa perintah ba maya nya, ulih ngalahka perintah orang Rome ba maya nya. Naka nya gaya pengidup kuasa dunya tu menyadi. Iya nemu kuasa ba Jesus Kristus ti dikarapka kitai, ti bisi ba kitai kuasa pemetang takut menyadi. Iya enda tan laban orang ti arapka Tuhan. Iya enda berani orang ti arapka Tuhan. Mayuh menda cherita kesaksian pengidup anak Tuhan ti udah nemu Tuhan. Baik ke ba rumah panjai baik nengeri. Aku sekali ngagai rumah panjai sida tu bedau bisi arap. Laban nadai orang ke dituju, tuai rumah bedau nerima Tuhan ba maya nya, laban betemu enggau iya tu nya tadi ba pasar lalu mai kami ngagai rumah iya. Apai iya endang orang ti selalu begigaka penemu kitai Iban, enda ngarapka mimpi enggau balat bendar. Indah menya ku iya madah mimpi nya mega ti orang nya meri iya pengaruh gerinti bisi ulih utai ti dipegah iya. Setiap kali kami datai ke rumah iya, kami besampi, kami besampi meritaka Injil. Lalu sekali ku iya, iya bemimpi ke utai nya. Orang meri iya utai. Tang utai nya nadai ulih iya. Ngelama tu bisi, ku iya. Tang nadai bisi. Dia iya nemu kuasa sampi orang Kristian endang bekuasa. Nyadi tu utai ti beguna bendar dalam pengarap kitai lebuh maya kitai ngelala diri empu bisi kuasa Tuhan. Dia kitai nya deka ngerenchah nama-nama utai ti ulih di nyadi halangan dalam pengidup kitai. Baik ke perancangan tauka rencana Allah Taala dalam gerija, keluarga, secara peribadi. Lebuh maya kitai fokus ngagai jalai Tuhan. Iya deka ngerandangka jalai ngagai kitai. Indah Sitan ulih nutup jalai tu, Tuhan muka jalai tu. Sitan ulih ngempang jalai tu, Tuhan meri kitai jalai ke baru. Menyadi laban iya enda ngelengkaka nuan enggau aku. Dua pekara tauka berapa tiga iti pekara dipelajar kitai. Kesatu, sida tiga iku ti landik nya menyadi. Sida iya nitihka iring Tuhan. Lebuh meh sida macha nemu pasal bintang, nadai kala meda bintang baka tu, tu gerinti datai ari Tuhan. Sida mega nemu pasal jaku nabi. anak mit deka ada ba menua Betlehem. Menua Betlehem mit, nadai besai menua nya. Lalu deka ada ba tempat ti chukup iya baruh ba kandang chapi, ba dulang chapi. Dia kitai meda baka ni gaya Tuhan datai dalam pengidup kitai. Nyadi tiga iku orang tu yang tadi, iya nitihka iring Tuhan lalu iya milih jalai Tuhan. Walaupun dalam pejalai nya ba menua nya tadi anak mit nyau ka datai ka ditemu sida tang sida limpang ungai nyadi kitai tu. Menyadi kadang-kadang kitai nya tadi ngasaika pengidup kitai nyamai. Kadang-kadang kitai ngasaika utai ulih kitai tang tiba-tiba lalu bisi penguji dalam pengidup kitai. Ingat menyadi kadang sitan betelai dalam pengidup kitai. Iya ngena chara ti ulih ngalahka pengarap nuan enggau aku. Dia meh kitai nya tau merening kini ke tunga patut dipetitihka kitai. Ingat, Tuhan bisi enggau kitai. Tiga iku bala orang nya tadi Tuhan bejaku dalam mimpi. Laban motif sida iya, pengarap sida iya enda limpang, Walaupun skim tauka penemu sitan nya tadi tetap bisi deka ngalahka iya, tang Tuhan muka jalai siti tu. Tuhan bemimpi enggau sida iya tiga. Ingat, tu tadi peratut patut diperati kitai. Iya nitih, iya milih jalai Tuhan sida tiga. Lebuh maya kitai enda enda lenyau fokus, tiga iku sida tetap deka ngiga anak mit nya. Iya enda takut jaku aaa nama nya jaku aaa tenah tauka jaku tan ke jaku warning tangkan ari Herod nya ti ngasuh enda tau enda madah ngagai iya ti kita tetemu ka anak mit nya tang sida iya Tuhan nemu isi ati plan rencana pengidup kitai. Iya nemu mega motif pengawa Sitan ti deka ngeruntuh, deka ngayahka pengidup kitai mensia. Iya enda ngelebihka diri tauka kuasa penguji enda lebih ditatka ulih kitai. Ba satu Korin ayat sepuluh ayat 13. Walaupun kitai kena penguji tang iya enda ulih ngasuh penguji nya ngelui ari ulih ditatka kitai. Menyadi ketiga, kedua, lebuh maya kitai ngembuan ati ti ransing, determine, ka ngiga Tuhan, baik ka baka ni utai le ngemediska kitai, baka ni gaya utai nagang kitai, penyakit tauka nama, lebuh maya nuan ngeransingka diri rindu ka Tuhan, deka betemu enggau Tuhan, deka encounter, betunga mua enggau Tuhan. Nadai utai leh nagang iya menyadi. Aku ngasaika nya secara peribadi. Walaupun dalam semua pengawa baik utai mit tauka besai diperening kitai, diasaika kitai, dikereja kitai, lebuh maya kitai ka ngereja utai ditemin enggau ransing, Tuhan muka jalai ngagai kitai. Iya bejaku enggau peribadi ngagai kitai baka sida tiga nengah mimpi. Tuhan mega bejaku kitai nengah jaku Iya Bup Kudus. Tuhan mega ngeringka kitai enggau jaku Iya ngena sampi. Tuhan mega bejaku nengah kitai bala anak Tuhan ke bukai meri jalai muka jalai ngagai kitai ngambika kitai ngembuan ati ti ransing, ngembuan ati ti rindu ka Allah Taala. Tiga iku nya tadi enda milih baka ni gaya tau enda milih chara Herod nya. Tang iya milih chala chara Tuhan. Kitai terus ngiga Tuhan. Kitai terus betemu enggau Tuhan, betunga mua enggau Tuhan tu. Nyadi nya pengeransing ati ti bisi ba sida iya tiga iku tu. Nyadi lebuh maya kitai milih enggau ati ti ransing, menyadi dia kitai ngembuan jalai ti betul. Tuhan bisi enggau kitai. Ati kitai betul ba mua Tuhan. Tiga iku orang nya tadi, iya enda betray, iya enda nyual, enda betenah, iya enda mega nama nya munyi kitai ngemelakangka Tuhan dalam pengidup seduai sida iya tiga iku. Sida tetap meri fokus ngagai Tuhan Jesus tu. Menyadi lebuh maya nuan nya tadi dalam pengidup nuan, nuan enda nyual Tuhan Jesus tauka ngenggaika Tuhan Jesus dalam pengidup nuan walau pun nuan betunga enggau mayuh bendar penguji. Walau pun nuan betunga mayuh bendar utai ti ngasuh kitai nya lemi, ngasuh kitai nya tadi enda ulih mansangka mua. Kitai tetap tegap ba Tuhan. Ba Luke bagi ti 23, ku iya madah ditu, Ti kitai ngesan regang Tuhan, kitai enda nyakal diri empu. Aram kitai sama nyakal, ah nama nya tadi, ngesan regang Tuhan. Kitai nyakal pengidup diri empu lalu kitai nitihka Tuhan Jesus. Lebuh maya kitai nitihka Tuhan Jesus, kesatu, titihka jalai iya, pilih jalai Tuhan. Lebuh maya nuan ka mansang ka mua, nuan beguna ka ati ti ransing enggau ati ti rindu. Dia Tuhan muka jalai ti betul lalu dia meh Tuhan enda ninggal enda ngelengkaka nuan. Baka tiga iku melikat Tuhan bejaku nengah mimpi. Iya enda ninggalka kitai walaupun enti iya sida tiga nya tadi terus nyerahka anak mit nya lalu madah ngagai Herod, Kami betemu enggau Tuan Jesus tauka anak mit ti ada ba dulang chapi ba menua Betlehem. Gerinti Herod nya tadi lalu mai bala serdadu iya lalu ulih munuh bala nya anak mit nya. Enda ibuh iya munuh anak mit ke bukai. Tang sida iya tiga milih jalai Tuhan. Milih jalai Tuhan. Meri baka ni ga nuan enggau aku nya tadi merening ngagai Tuhan ditu. Lebuh maya nuan enda betunga enggau Tuhan. Sida iya tiga udah betemu enggau Tuhan dalam pejalai lebuh mansang ke mua diatu nya tadi ari segi dalaman pengidup kitai. Nuan nya encounter Tuhan, encounter God. Baka ni gaya nuan betunga mua enggau Tuhan. Baka ni gaya nuan betemu enggau Tuhan diatu udah Sida iya tiga betemu enggau Tuhan nama utai ti diberi sida iya tiga? Tiga pekara ditu. Kesatu, emas, kedua, menyan, ketiga, mur. Dia sida iya tiga 100% nyerahka diri empu ngagai anak mit tu. Utai ti berega chukup berega. Ari segi pandangan dunya, Pia mega ba mata Tuhan. Ti kitai nemu emas tu chukup berega ba pengidup kitai mensia. Ti orang ngembuan emas munyi kitai, kitai selut sida iya. Kitai nabi sida iya. Reti nya bisi reta tengkira ti chukup berega ti dikembuan iya. Emas ngelambangka nya raja menyadi. Indah munyi ko nuan nya tadi munyi ko orang Suba lebuh maya kitai ba Malaysia tu, nuan enda tau ngena warna kuning, ku orang, ku sida dalam warna kuning nunjuk raja kitai ti ngempu nya keemasan. Menyadi enti kitai ngembuan emas, kitai meda astana nya emas magang. Nyadi aku ngagai Brunei tu tadi nanya emas nya tadi nama nya tadi Istana Raja Brunei mayuh emas dalam nyin ku iya. Nemu ke emas tulin nemu ke emas Korea aku enda nemu. Tang ku sida selalu tan emas. Tang ditu nya tadi emas tulin diserahka ngagai Tuhan Jesus pemeri. Sida isi ati sida tiga ngagai tudah betunga mua enggau Tuhan laban nunjukka basa pemadu tinggi laban Jesus nya meh Raja atas semua raja. Lebuh meh kitai meri pengidup kitai ngagai Tuhan, kitai meri pengidup kitai baka emas ti bebau rengut, ku Tuhan ba Rom bagi 12 ayat satu. Awakka kitai bebau rengut yang terlebih baik laban kitai meri utai ti pemadu badas ngagai Tuhan. Komitmen kitai. Lebuh maya tu betunga mua enggau Tuhan, kitai meri terbaik. Nemu ke dalam bekeni chara kitai menyadi siti praktikal kitai nyembah Tuhan. Kitai meri terbaik setengah jam tauka satu jam tu enggi Tuhan. Kitai ngelengkaka nama utai ke pengirau ati kitai ba luar dedin nama-nama utai. Lebuh maya main muzik meh terbaik. Laban lebuh maya main muzik nuan ukai bemain ke mensia tang bemain ke Tuhan. Pia mega lebuh maya nuan belagu kitai ngena mulut kitai enggau nama enggau chukup badas. Lebuh kitai ngangkat ke jari kitai, jari kitai mega muji Tuhan enggau chukup badas. Menyadi lebuh maya kitai meri terbaik ngagai Tuhan, lebuh kitai betunga mua enggau Allah Taala, Iya laban Iya ti Raja atas semua raja. Nama utai ke misi kitai? Kitai give the best. Okay. Beri yang terbaik ngagai Tuhan. Masa nuan, pengidup nuan, utai ke misi nuan. Nyadi menyadi tu utai ti patut diperatika kitai. Kedua, sida iya tiga mantai ke menyan. Diperening kitai diatu, menyan nya nadai didinga kitai diatu. Nadai bisi di mantaika kitai. Tang ba gerija tradisi ti nuan ngagai menua Israel, sida nya lebuh maya orang ngintu pemat nama nya tadi perayaan menyan nya di di ditunu sida ngambika asap menyan nya bebau rengut. Nemu kitai lebuh maya menyan nya tadi ditunu, indah orang kelia mega ba kitai Iban menyan nya ditunu nunjukka sapa tu munyi tadi kitai nyerah ngagai Tuhan ti atas semua Tuhan. Nyerahka Petara ngagai Petara. Menyadi ti ngenang pasal bau bebau rengut tu. Munyi ke nya tadi. Nya kebuah ba Rome bagi satu, 12 ayat satu, kitai nyerahka pengidup kitai ti bebau rengut ngagai Tuhan, ketuhanan kitai tauka Tuhan ti atas semua Tuhan. Mur. Munyi ke jaku mur, um, reti nya tadi ngenangka pasal Jesus nya tadi deka nyadika penyelamat kitai. Bekeni iya ulih nyadi penyelamat kitai iya mati ba atas kayu regang. Mur tu dikena orang ngunsut tauka ti ngintu bangkai. Nah, mur tu ngintu pemati. Ngambika nya nya tadi enda nama nya tadi babau but. Nyadi dia nya tadi Jesus Kristus iya mati ba atas kayu regang. Simbolik mur ti diserahka nyadi laban iya deka mati ba atas kayu regang nyadika Juruselamat kitai. Nya kebuah tiga iku sida inya tadi chukup penting dalam cherita Bup Kudus laban nya nunjukka isi ati Tuhan ngenangka pasal Jesus Kristus datai ke dunya tu nyadi pengelepas. Simbolik tanda kitai menyadi ti Kristian pasal Krismas tu chukup reti bendar. Bekeni gaya nuan ngembuan ati nuan? Udah ne ngembuan bisi ngembuan ati ke mas, bisi mas dalam pengidup nuan, diserahka ngagai Tuhan reti yang terbaik laban Tuhan Raja atas semua raja, Nuan bisi ngembuan ati menyan dalam pengidup nuan laban nuan ngaku Tuhan Jesus endang Tuhan, nadai Tuhan bukai, nadai Allah Taala Petara bukai. Dia mur nya tadi nunjuk ti nuan ngembuan bisi mur kitai nyerah ngagai Tuhan, Ya Tuhan aku sedia merinsa ketegal nuan sebaka enggau nuan. Menyadi awakka kitai nya menyadi ngembuan ati ti arap ditu. Enggau chukup bekeruban dalam semua utai. Kedua, kitai mega enda tuna ngembuan ati ti nyembah Tuhan. Laban lebuh maya dulu betunga mua enggau Tuhan, laban nyendang Tuhan ngembuan ati ti nyembah. Datai ngagai gerija, tuju kitai ka nyembah Tuhan. Datai ngagai gerija, kitai ka muji, ka ngemesaika nama Tuhan. Menyadi nya juluk ati kitai. Tu meh Betlehem ti patut diperati kitai dalam pejalai pengarap kitai. Tuhan deka mai kitai bejalai jauh dalam pengarap. Aram kitai semak diri awakka semua utai nyadi manah megang dalam pengidup kitai. Kitai belaguka Joy to the World ok. Awakka tu nyadi pengaga ngagai kita. Ni bala music Joy to the World. Nemu lagu nya dah. Lagu orang putih kitai sehari tu. Iban bisi? Iban. Kita belagu tu lagu Christmas. Musin iya diatu kitai lagu Christmas dan dini endur kitai ninga lagu Christmas ok laban tu meh pengandal dunya ti patut diberita ke kitai. Pengandal dalam dunya Tuhan udah datai Buka ati sambut Jesus Puji sampal kitai Puji sampal kitai Puji puji sampal kitai Pengandal dalam dunya Jesus Raja ada Bala serega bala menua Puji anak Allah Puji anak Allah Puji puji anak Allah Udah lenyau bisa sitan Terbantu kuasa iya Nyampau sinu ati Tuhan Pengelepas mensia Pengelepas mensia Pengelepas Pelepas mensia Jesus megai perintah dunya Enggau chara kasih Ngapa Tuhan Ngapa berita Ngapa Jesus kasih Nyampau Jesus kasih Nyampau nyampau Jesus kasih Pengandal Pengandal dalam dunya Tuhan udah datai Buka hati sambut Jesus Puji sampal kitai Puji sampal kitai Sampal kitai We wish you a Merry Christmas Okay, tabi jari kita We wish you a Merry Christmas We wish you Tabi jari ke pangan diri. Christmas and a happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy New Year. Good tidings to bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And a Happy New Year. And a Happy New Year. Harap besambi kitai. Tuhan Jesus kami meri chukup andal ati Tuhan nerima penatai pengada Jesus Kristus ke dunya tu. Kami nyambut enggau ati ti andal, enggau ati ti penuh enggau pengerindu, enggau nerima nuan dalam pengidup kami. Ngambika Jesus nyadika Tuhan Raja atas semua Tuhan. Iya endang Tuhan ti ngemataka pengidup kami, ti meri pejalai pengidup kami lurus, pejalai pengidup kami datai ngagai utai ke deka nuan. Tuhan aku besampi merekatka setiap iku kami, ngambika kami ti arap tetap tegap dalam pengarap kami, kami tetap enda limpang ari jalai pengarap kami Tuhan, tang merening nuan nyadika Tuhan atas semua Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Puji Tuhan, Tuhan merekatka semua. Selamat.